Awe nos tin un e prome biaha e Good Vibes Pickleball Tournament nos ta yam'é. Mare por wak e ta bayendo bon te ku awor aki. Esaki tabata un torneo chikitu ku nos kere a test out pasobra ta prome biaha. E sport aki hopi hende no sa pero e ta ekinan la Aruba desde 2009. Segun mi tin komprendí ta di nos ta di kuater na mundu ku a tres'é. Kuater pais. E ultimo dos añanan la Aruba el a ègt bira hopi mas popular. Pasobra Merka e ta sumamente popular, tin komo 38 miyon pa 40 miyon hende ta hung'é. E ta pa tur edat. Esei ta e dushi di dje, ken ku ta por hung'é. Tin age group, nivel pa tur hende. Antobra ya, mirando kon e tin turista tambe ta puntra, no, hopi turista ta bin hunga. Nan ta puntra riba nos page, email, Instagram pa bin hunga. Anto ya, asina e sport ta sigui crece na unda e ta awor aki. Mi tin un anuncio grandi pa henter Aruba. Esaki ta bay ta un anuncio historico pa nos mes, pa e deporte di pickleball. Aki na Aruba nos a haya un invitacion di e fundadónan di e World Cup of Pickleball ku lo tuma lugá la Peru e aña aki, 26 ku 27, pero e ta bai ta full un siman ku ta kuminsá dia 22 te ku 28 di òktober. Despues di e torneo aki nos ta bai ta den pleno preparashon pa esei. Nos ta hopi excited y ya ta bai wak kiko tur nos por haci pa nos por representa Aruba lo miho posibel mirando cu esaki lo ta e prome biaha den historia. Mi mes ta di Aruba, mi a naci kinana, awor mi tin un 5 aña ta bibando y trahando na Boneiru, pero awor cu mi a bin vakantie cerca mi famia, anto logicamente como esaki ta mi deporte mi a bin train tambe cu nan aki na Aruba y nan a invita mi pa participa awe tambe durante e competencia. Anto logicamente mi por a bisa no, dus mi mester a bin hunga tambe awe. Hopi calor, pero hopi dushi si. Boneiru tambe ta basta nobo cu e deporte. Nos tin un aña y mei mas o menos cu nos a cuminsa structurele hopi bon pa set up e deporte manera mester ta, saca notaris acta etc. Pa nos por cuminsa bira un federacion y nos por cuminsa train tambe serio. Dus aña nos tin hopi participante, hendenan local, pero nos haña hopi bishita tambe djafo. Ku promé ku nan bin, nan ta tuma kontakto ku nos riba Facebook òf via email pa sa na unda i ki dia nan ta hunga, nos ta hunga, pa nan por bin partisipá huntu ku nos. Dus e ta algu hopi lèuk. Nos tin lokal i tambe turista ta bin hunga ku nos. Nos ta bezig yudando Kòrsou tambe pa muestra ora nos tin tur tres isla, e ora e idea ta pa nos hasi interkambio entre nos mes, ya ku nos ta mas serka di otro e ta mas fásil tambe. Dus esei ta e intenshonnan i lógikamente asina ku e interkambionan nos por sigui subi nos nivelnan tambe riba e tres islanan.